Iha Timor-Leste, feto balun ne'ebé iha problema psikolójiku, liuliu iha kapitál Dili, seidauk hetan atensaun husi autoridade sira. Tuir Diretora Ezekutivu Fokupers, Maria Fátima Guterres Pereira, tinan ne'e Timor-Leste selebra ona Loron Feto ba dala 47, maibé feto barak iha Timor-Leste sei enfrenta problema oioin. Tanba ne'e husu governu atu kapasita rekursu umanu iha área psikolojia, hodi halo tratamentu ba ema ne'ebé sofre problema psikolójiku. Kestaun ba iha parte oinsá atu responde ba ida-ne'e atu dehan loloos, to'o momentu ida-ne'e ita hanesan nasaun ida, Timor-Leste mós ita seidauk iha ema psikolog barak, ne'ebé ha'u dehan psikolog ne'e atu bá liu iha, durante ne'e ita iha de'it parte karik lisensiatura ba iha psikolog ninian, tan ne'e la signifika katak sira sai ona psikologis. Entaun ezijénsia ne'ebé ita iha, ita tenke iha psikolog klinis. Entaun dala barak liu sira ne'ebé iha ne'e psikolog jerál, maibé sira ne'e dala ruma konsidera ona hanesan pakote ida ba iha servisu sira iha sentru saúde sira. Entaun sira só bele atende ba iha kazu sira jerál nian, ba kazu espesífiku nian, ita hanoin katak ita presiza iha ba pesoál sira ne'ebé espesífiku, liu ba sira ne'ebé hasai sira-nia espesialista ba iha área ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak karik kontribui ba iha prosesu sira-ne'e tanba la iha ajénsia ka organizasaun internasionál, organizasaun espesífiku sira, i liu mós instituisaun Estadu ne'ebé foku ba iha área ida-ne'e. Ha'u hanoin sei iha oportunidade ba iha bolsa sira, karik di'ak atu Estadu ka liuhusi Ministériu Edukasaun ou Ministériu Saúde rasik presiza ona fó prioridade ba iha espesialista ba iha psikolog ninian atu bele haree ba iha asuntu sira-ne'e, tanba depois se ita hanoin katak ida-ne'e hanesan asuntu baibain, ita la fó importánsia, ida-ne'e bele fó impaktu atu bele aumenta liután ita-nia númeru ba iha maluk sira ho problema mentál sei aumenta liután. Tuir artigu 21 Konstituisaun RDTL, sidadaun ho kondisaun defisiénsia mentál iha direitu hanesan ho sidadaun sira seluk, no Estadu iha obrigasaun atu proteje no promove sira-nia direitu. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.